Tamoni bagwi tini NCC thana ma phaikha norok? Jotono saimano, tabuk to social media o jotono nukha na je miya o tamo wngkha. Miya o Nandanagar je Don Bosco school ni opposite side o chini Tiprasa mwkhwtwng phalnai rok je borok mwkhwtwng phalwi tongmani, amono kwbangma borok rok task force rok, AMC rok hai samung khai tongphuru outsider rok bong logi logi phaiya koi bongno problem create khaikha. Tei bongno threatening rok rikha, bong bai belai no ham behavior khaikha. Aboni bagwi no chwng miya YTF ni president tai MDC Suraj Debbarma ni logi chwng thangwi ako joto kisu naikha, joto kisu saimamani yagulo chwng omono saimankha je ah jaga o je wngwi tongmani, je khai tongmani thik ase, official ni bagwi to chini kunu problem kwrwi, borok official bong duty khai tongo. Kintu outsider jara rok bono problem khaikha ba bongni bagwi hamya misbehave khaikha, amorok bagwi kwrak majra naharnani bagwi chwng miya bo salaikha, tini bo teisa hai chini, chwng chini torof hoite FIR copy joma rikha. Borok dotino action naharnai hin sao. Tai Tiprasa rokno omo simi kaisa serai serai kok sana muchungo, omo chini ha se. Tabuk ki chwngno buidi sasinai norok oro mwkhwtwng phalmaya, oro bwchai maya, oro achugwi maya hinwi. Chini ha o chini no adhikar tongnai, tei kebo sai manglak, chwng bong logi tongo, tei agulio joto mwkhwtwng phalnai wngthung, samung khainai wngthung, joto wngthung, chwng bong logi tongo, bongno bongni adhikar chwng riwi tongnai, tai jara kami amchaini haio hinwi kirijagwi ta tongdi, norok jekunu problem wngkha khe chwng bai kwrwngdi, chwng nong logi always no tongo. Bubagra jotoni bagwi no o adhikar no tunani bagwi no samung khai tongo, tei chwng bo o lama no himwi samung khai tongo. Je Nandanagar o je mwkhwtwng, Tiprasa mwkhwtwng phalnai rok to tabuk simi agi bo satokjago. Hingke aboni twi norok borokni bagwi tamo uansuk? Norok nukha na je thanai phuru Abhaynagar bo wngmani problem. Aphuru bo chwng kwbangma DM, TM rok bai kok sawi, mayor song bai kok sawi, Abhaynagar to bongno stall rok tang rinani hin sajak kha. Amo hai kheno chwng demand tongo chini DM thani agi bo, je jate Tiprasa rok bagwi no kaisa alada khe stall ba market kotorma khe swnamjakna bagwi jate chini kami amchaini hai jara Tiprasa rok mwkhwtwng phal tongnai rok joto noro kwchang kwchang khe jaga phalwi tei kok bangyawi phalwi mannani bagwi. Tai omoni bagwi chwng dotino teisa official heads rok bai chwng malainai, malai omono teisa kwrwngnai je doti doti khe common solution khainani bagwi.